Chayta t'aqasayasqanku chay Jordán mayuta. Diosqa qoy munan kay sonqota tukuyman. Chay Cotón nisqapi kasqa askha runas kasqanku iskay señoras chaypi. Uj señora cuñada kasqa chay dueña wasiymanta, allin sumaq k'acha warmi. Pay allin llakiyta noqa llakikuq kani paymanta. Chay qosan asu hina yuyaynin pisi karqa, chanta tutamanta hatarikuytawan chay wasita phiriq, chanta watejmanta ruwallaq kanku, chanta sapa día ruwaj jinata pay phirillajpuni wasista. Kay warmi rinan tiyan llant'ata aparimuj, chanta conseguinan tiyan qolqeta wawas rinankupaj escuelaman. Pay sumaq k'acha kaspa allin buena, pero sueranri exhortaspa kaj, rimaspa kaj, imaraykuchus pay nej qosanta pay engaña nispa. Chay señora allintapuni sufrisqa. Chanta noqa nej kani maskhatata sufrin, chanta salvación jap'inman nispa. Noqa predicarqani evangeliota, uyariy sumajta. Imaraykuchus mana yachanichu, pero allinqa buena karqa, chay allin k'acha warmi karqa. Pero uyarispa palabrata pay educación nejta uyarej, pero palabra mana yaykojchu payman. Pay creanman Jesusman, carganta churayunman Jesusman, Jesús yanapanman, qosan saniapunman, chanta wawasninpis kusisqas kankuman, sumaq kusiypi kawsasqankuman. Chay sueran exhortaspa qan engañaspa kanki qosaykita nispa, mana chayta ruwaspa jinanmanchu kaspinarqa. Chay warmi imaraykutaq ajinata kawsan ajinata nispa, chanta anunciana, willananchis tiyan evangeliota, pay jap'inan tiyan salvacionta nispa. Chanta predicaspa karqayku evangeliota, pero mana yaykunchu evangelio payman. Pay uyarillan, educacionninwan es humilde hina, pero mana tiyapunchu munaynin evangeliopaj. Chanta willaspa karqayku iskay kutita, kinsa kutita matikunchu. Chanta uj fantasmapis kanman hina rabiakuq kani, imaraykutaq mana aceptanchu kay sumaq kasqanta nispa noqa piensaj kani. Pero kay Bibliapi nin, kay fe nisqapis tiyan uj par hina, chay pareja hina tiyan, wakinkuna aceptanku sumajta. Uj día noqa wasiypi ñawirispa kasarqani kay Bibliata. Kay señora wasiymanta noqa uj k'uchupi kasarqani, chaypi karqani, karqa uj sala, chanta waj ladopi karqa uj chay dueña wasimanta allinta fumaj. Chanta pay kunan chay cigarro hojasta churaspa kan, chanta ch'akichan, chanta chay rolitos ruwaytawan fumaspa kan, cigarrillos kajpuni siminpi. Noqa nerqani, señora, imaraykutaq allinta fumanki nispa. Chanta uj imprimispa periodicota, chaypi mana atinchu uj envenenakuyta, ama fumaychu anchataqa, ama yachankichu, mana noqa fumasaq chay umay nanawan nispa. Chanta kallarqataj iskay warmis ajinamanta. Chanta waj jamorqa uj kinsa nisqa warmi, sutin Sonwoso. Kay hermana kinsa wawasnin karqa, qosan karqa cieguito, chanta umanpi kajpuni imallapis vendenanpaj. Chanta chay señora fumaj par chaypi kasarqa. Señora, ama fumaychu allinta mal razonqa, ama molestachu, umay nanawan nispa, jinata kasarqapuni. Pero chay día kay señora jamuspa chay uj señorawan, ajá nispa ninku. Vendesankichu sumajta? Más o menos, nispa. Chanta parlarerqayku uj tiempituta, chanta kay señora rikusqa uj cacerolata jina. Qan alquilankichu wasiyta? Arí, evangelista jamuspa kan wasiyman. Evangelista, maymantataq jamun? Daegu llaqtamanta. Ah, tantakunkuchu? Arí, jamunku wakin wawas. Tukuypis uyarikunku. Kay señora rispa kan iglesiaman, chanta noqa Bibliawan nerqani: Señora, imaynataq kasanki? Creenkichu Jesuspi? Mana, mana, mana. Pay chanta tapurispa karqani. Pobre kaspa creeni Jesuspi ninanta. Jesús p'enqakuspa jina karqa Jesusmanta. Chanta predicarqani tukuy tarde, chanta pay jap'aqaspa karqa chay salvacionta. Noqa pay salvacionta jap'ispa noqa askha runasman predicaj kani kay evangeliota. Chanta pay karqa, pay salvacionta uj runalla karqa, chanta chay salvación jap'isqanmanta allinta cambiaspa karqa. Chanta tutakama estudio bíblico ruwarqayku, chanta kutirqayku q'ayantin día chay cacerola nisqapi. Kunan chayta pierden. Chanta pay corrimuspa kan: ay, evangelista, casi wañuni kay noqa paypata pay 20 kuraj karqa noqamanta. Pay noqa munakuynin karqa paypaj, mana kay aycha cuerpoywanchu, sino pay noqa munakuyniy karqa paynejta. Ñawrispa watejmanta ñawri chay kawsaynin paypata cambiaj. Kuraj wawan nerqa chay salvacionta jap'isqanmanta mamay maqajpuni nin pay wasinta desorden. Chanta uj día mana jina kaspa chay wawan salvación jap'isqanta maman pay cuenta qokusqa. Chanta wawan nisqa: wa noqa exteriorpi kanaykama pay wañupusqa. Chanta noqa pay allin sumaj karqa. Chay Champalipi kasajtiy jamuspa karqa uj día kay hermano mana karqachu cacerola nisqa wasipi. Pay mundo ladoman kutirej, chay mercado qocha nisqapi pay vende. Chay mercado ma jatinchu, pero noqa evangeliota willaspa chanta tarinakuspawan noqa mana kaparqachu qolqeypis. Kunanpi noqa fideo chino nisqata sapayan, pero chay diapi noqa chay uj jach'a urapi chay llanthupi comunión kapuwaj paywan chay iglesia Coptón nisqapi. Imaynas chay iglesia, imaynataq kay predicanman pay palabrata nispa piensaj kani, piensaj kani. Chanta hermana nispa nerqani: chay qhepan semanapi predicay palabrata. Mancharikoj noqa Japonmanta jamuspa kani, noqa japonespi mana allinchu kani nispa pay willaj. Noqa yachani, yachani nispa nej kani. Ma importanchu imatapis nej, entiendenki imaynatachá Bibliamanta uj. Chanta kunan miércoles, domingo, kinsa kutita predicay semanapi. Ah, imaynatataq noqa ruwasqa, hermana? Noqa joven kajtiychu qan humillanki? Mana noqa humillaykichu, ni jayk'aj noqa humillaykichu, evangelista. Chanta chay siervon Diostatajta nin: ruway, nin, ruway. Chanta imaraykutaq protestota ruwanki? Pay siminta wisq'aytawan, chanta noqajta curiosidadniy karqa chay Fanjo nisqa, chanta khuskaynin chaypi karqa chay autobús kunan tardekama rin. Chanta noqa wicharispa tarde Cotón nisqaman rirqani. Chanta predicaspa decepcionakurqani: ah, mana atikunchu ajinata. Chanta noqa lluqsimurqani. Chanta Ni chunka diaspis karqachu chay chay chaypi karqa askha wawas chanta man suqta, qanchis, pusaj, jusq'an ajina wawasniyuq karqanku. Kunan chay wawas wasankupi q'epirikunku wawasta pujllaspa kanku tutakama. Chanta uj hermana casarasqaña kaj rerqa campoman, chay campopi chay agricultorta nisqata as chaypi tiyan yaku mana allintachu wiñan planta abonota churaspa kan chanta rastrillowan kunan chaypi chanku chaypi nin chay tutapi chay hierba jatarin nin chay toalla maypitaj umanpi kasqa chanta chayta wich'unku nin chanta jamuspa kanku wasiman chanta ujyachinan tiyan pechonta wawaman chanta chay wawa ma kasarqachu ma karqachu maymantaj riporqa. Ah, ripusqa chay wasinman hermanaj son nisqanman chanta chay phoncha chayta uyarispa kasqa imaynatachá nerqani kamachiyta chayta chay sermonninta uyarispa chay hermanajta mana atikun pero kay hermana casada kaspa chay palabra nejta pay cautivakusqa chanta ay imaynatataj chay predicaspa kan uj sermonta ah pastor uj mejor asan predicar ah peor asan sino askha opiniones kasqa chanta chay chay allin ramas jina karqa pero askha parlaykunas karqa kay hermana chay palabra nejta chanta tukuchisqa chay sermonta chanta jap'eqasqa chay salvacionta noqa chay Acotón nisqapi kawsaj kanku 115 familias chaypi estatuasninpis kaj chanta 40 wasis chaypi cultota ruwanku chay estatuaj ñawpajninpi. Imaginakuychis allin tremendo jina chay lugar chay karqa imaynatataj creespa kanku chay suertespi. Uj kuti borrachakitawan jamusqa uj runa wasiman chay arroyopi umanta churayta chay arroyoman wañupusqa umanta uqharinan karqa pero ajinata pero qosan nisqa ah walejlla chanta lluqsisqa qhawaykachasqa chanta warminta rikusqa wajasqa runasta mask'aspa chanta tutamanta risqa chanta pay wañuchikusqa uj hach'api pay chanta chay chanta ritualta jina ruwananku karqa chanta salvacionta jap'iytawan mana chay ritualta ruwankuman chanta hermana son oray pay oraspa karqa chay chay khuchij ñawpajninpi chanta mana chanta chay mundo ukhupi Jesucristo wiñaspa karqa paypi ukhupi chayrayku allin sumaq karqa sumaq k'allin chay Cotón nisqa llaqtapi chaypi ajna qallarispa karqa askha ministros chay pastor Takichin nisqata riqsinkichischu pay allin sumaq famoso askha ministros sayarirqanku kay evangelio niqta llank'aspa kashanku kunan allin increíble noqa chayrayku kay qhinchunpi predicaspa evangeliota noqa munarqani ruwayta chay seminariota chay escuela misionera imaraykutaq munarqa ruwayta imaraykuchus chay tukuchiytawan noqa rirqani chay iglesia presbiteriana nisqa kasarqa uj wawan ancianosta chay mana universitariochu kasqa chay universidad Chawanmantachu pero pay chay uj enfermería chaypi estudiashaspa pay chay salvacionta Taripasqa chanta chay hermana Kim Ji-young nisqa salvacionta hap'isqa. Chaypa pasan karqa anciano iglesiamanta diácono, papasan diaconisa, maman chay responsables kachkan. Chay hermana willasqa qosanman chay campaña. Chay hermano salvacionta hap'isqa uj wata sullk'a noqamanta. Chay hermana risqa campañaman noqawan, paypaj paywan casasqa. Noqajta makaparqachu chay ropay, noqayku jurayk'urqayku chay automanta. Chanta paypata kaporqa uj ropa chay sacosniyoj. Noqa chanta kallpayta chinkachispa karqa. Chanta rarqani uj alojamiento. Hermano, cambiakusunchis p'achamanta, may importante chay ropa. Noqanchis caprichasqa kasanchis, cambiananchis tiyan. Pay noqaman rich'asqa, noqaman as pay mana botontapis cerraquesqa. Chanta ajinata ruwaspa karqayku chay campañata. Chay primer ch'isipi predicaspa karqayku evangeliota. Ay, paykuna nerqanku: churakunchis malta chay zapatota, uj ladomanta churakusqa. Chanta 150 runas chaypi ujcharakusqanku, chaypi askha salvacionta hap'isqanku. Mana qonqay atinichu chay hermana Kim Mi-kyung nisqa munarqa, munakorqa kay Señorninchista, evangeliotapis. Mana uj hermana allin allin preciosa karqa. Chanta predicaspa noqa kay evangeliota chay rispa chay comunionta ruwaspa, 2 killa, 3 killa, 4 killa pasajtin wañoj chay feyninku wañuy qallarej hermanospata. Imataj pasa? Imataj pastores mana hap'inkuchu salvacionta? Entonces obra nejta kawsaspanku, noqanchikri parlanchis fe nejta. Chay diakama noqa predicañay munarqani evangeliota, pero mas ajinachu. Chay predicanapaj kay evangeliota ministrosta sumajta wakichinanchis tiyan nispa. Chay 25 de enero nisqa chay sapa wata cambiaspa mana allinchu mas chay fecha kasqan. Chay 25 eneropi chay 1973 chaypi fue. Chay Daegu llajtaman rarqayku, chay Phadon nisqa llajtaman. Chaypi piensaspa karqani kanallantachis hina. Chay ratupi munarqayku qallariyta escuela misionera nisqata. Chay miembros nisqanku: imataq chay escuela misionera? Noqajtapas makaparqachu chay convicción nisqa, mana ruway munarqanichu. Chanta chaypi achkas kasqanku presentes, pero Dios tata mana noqa atirqanichu atipayta Dios tata. Chanta warmi hamuspa chanta chay hap'iqanaykupaq chay yanapata chay reina Inglaterramanta llank'aspa kasqa chay Myung Min nisqata chay planes escuela misionera nisqamanta. Chay tiyun warmipata nirqa: wow, imaynatataq qan piensaspa karanki? Wow, allin sumaq, nispa. Piensarqani noqata acompañanawanta, pero qan rikunkis edadniyuqña kasqayta. Pay chay pachapi edadniypis kanman hina. Kunan noqa sumaqlla runi, sumaq auto tiyan, auto sumaq, trenkunapis tiyan. Kay runa allin sumaq ruwasunchis khuska noqa, pero allin edadniyuq kani, mana yanapay atisaykichu, perjudicallasqayki, nispa niwarqa. Pay quwarqa chay librosta. Mana leeyta kani imarayku chay versiones allin, pero wakin libros sumaq karqanku. Chanta noqa conseguinaypaq chayta allchhay Hanju nisqata mask'ay Estados Unidos kay libro kasqanta mana conseguiyta atirqaychu, allin sumaq karqa. Chay kawsasaspa kay kawsayta Dios tata noqanchis puñunchis, pero Dios tata mana descansanchu noqanchis jinachu. Noqanchis noqayku chay campañasta ruwaspa allin agradecesqa sientekuspa karqayku. Noqayku rispa niwaj kanku wicharinaypaj y wicharej kani. Chay ñawpajpi kunan tiyachiwaj kanku iglesiapi. Chanta imamantaq qan jamunki nispa uj horata jina uj campañata ruwasunman noqaman niwankiman karqa chay sumaq kanman comunión chanta jamuspa imaraykutaq chanta murmuras chanta predicaspa palabrata kaspa karqanku. Askha runas chaypi ujchachakusqanku. Chanta tukuy salvacionta hap'ispa jina kasqanku. Qankuna yachankichischu kay kawsaypi mayqantaq kusiy allin hatun kusikuy kawsayninchispi rispa haqay llaqtasman predicaj riychis evangeliota. Chay chawpimantapacha sunqunchispi kunan tiyan lluqsin chay conmoción nisqa chay hap'iqaspa kay salvacionta uj sientespa kan munakuyta chay munakuynin papasuqta chanta paykuna kuyuqtin uj pasullatapis Espíritu Santo mientras llank'anqa chaynaqtataq paykuna sumaq kusikunku. Kay iglesia presbiteriana kunan salvacionta hap'inku noqa riq kani chay techonman rispa comunión kapuwaj predicaj kani kay palabrata ujchachaspa chanta 2 killa 3 killa pasaqtin chay phisqa killaman qhawarejtin chay salvacionta sumaqta hap'iqaq kanku, pero chay kawsaynin fe niqta mana as imataq pasan ima razontaq tiyan evangelio predicasqa chaychu mal kasan nispa tapuriq kani llakikuq kani chaymanta llakiriq kani imatataq mana noqa entiendenichu nispa. Uj miembro hap'iqaspa salvacionta uyarispa uj palabrata uj pastor mana salvacionta hap'ispa entonces obrasta qallarin willayta kayta ruwanayki tiyan haqayta ruwanayki tiyan, pero salvacionta hap'in chayri fe niqta qan ruwanayki tiyan chayrayku chaypitaq noqa predicaspalla kaq kani ni hayk'aq piensaschu kani escuela misionerata ruwayta sunquypi niwaj Dios tata sunquypi noqa imataq kani escuela misionerata ruwanaypaq mana noqa atinichu por favor wakin atinku ruwayta chanta watiqmanta parlawaj sunquypi Señorninchis chanta noqa piensaj kani seminariota ruwayta tukuy imapis kaq allin laqhapi hina imaynatataq noqa ruwasaq seminariota por Dios nispa chanta chay Daegu nisqaman rikurqayku Kim Jong chanta seminariota ruwanapaq Daegu llaqtaman rirqani chanta qallarirqayku seminariota chay wata 1962 72 70 1974pi qhari waway nacikurqa chanta willaj kani wawaymi chanta allin sumaq karqa chay 1976pi escuela misionerapi nacikuspa Dios tata warmi wawaytapis musicata ruwan allin sumaq wawaypis kawsan evangelio niqta chay sumaq Chay iglesia rikunchis imaynatachus wiñaspa kan kay evangelio ukhupi allin kusikuywan kani. Uj hermano cambia, uj hermana cambia, transformakuspa jina kan, munakuyta sienten allin sumaq imacha kapan chayta qoy munan ajina Dios tata kay seminariota ruwaspa kay sumaqcha kanman kay estudianteswan mana shina mana riqsinchu Bibliamanta caprichakun chay pensamiento chay maqay munani hay veces, pero chay tiempo pasaqtin rikuspa kani mientras cambia palabran paykunapi allin sumaqmanta k'achamanta cambiaspa kan salvacionta hap'ispa mana hamunallanchis tiyan domingosta salvación hap'ispaña imataq allin kusikuy chay Jesucristo kawsan noqapi chay entiendewankichis chanta chay kusikuy noqanchis imaynatataq kusikuyta qosunman Jesusman willaspa kay evangeliota anunciaspa, pero noqa predicasaq, noqa yanapasayki. Arí, tukuyman yanapawanchis a veces uj mana salvacionta hap'ispa salvacionta hap'ispa cambian ajinata cambiaqta rikuspa noqa kusikuni. Dios tata kawsasan noqanchis ukhupi atiyninwan llank'aspa kan. Agradecesqa kasqayku kay ratupi rispa karqayku chay iglesia presbiteriana nisqapi chay 1300 jina runas ujchachakusqanku allin jatun chay wakichisqankuña ñuqataq predicaspa karqani tukuy evangeliopi chanta kutispa willarqani imaynatachá paykuna hap'iqasqanku salvacionta chayrayku allin kusisqa kasharqani. Uj allin sumaq p'acha churakuspa mikhuna sumaq mikhuspa allin kusikuypis kanman, pero uj tiyakuspa Jesuswan, Jesús Dios tata mana llank'aspa pay llank'aspa kan sonqoy ukhupi noqanchispis hina ruwasunman jina, pero Jesús ruwan noqanchis nejta chayrayku predicaspa simiwan uj salvacionta hap'ispa kan chay uyarispa evangeliota mana envidiakunchischu ni piman ni mayqen qhapajta kay mundo ukhupi. Chay tukuy kay jallp'api mana envidianchischu, hay veces humillawanchis, hay veces insultawanchispis, picha salvacionta hap'in chay pruebaspi urmayn chay llakikuypis kanman jina mana maqanakuyta aceptanchis, pero kutiqtin kusisqa kashanku chay chay sonqon uj mamajtapis jina uj mama wawan kajtin imaynataq cambiapun kay warmis mana wawayoj kaspa warmi, pero wawayoj kaspa mama chay allin respetasqa makiychis uqhariychis picha makiyoj kaj maypitaq warmi uqharej makinta paypata tiyaporqa warmi waway qhari waway chanta ripuspa karqani chay Dios tata comprendespa kayku voluntadniykita. Uj runa noqa jina asuj jina sonqon Dios tatajta Dios tata utiliza asuj jina chay as deseonpis kanman jina chay munay ruwasqanpis munanman jina tiyan runas chay rikuspa noqa uyarispa arí cierto kay chaqamanta. Chay Espíritu Santo. Amén. Chayrayku qankuna predicanchis evangeliota chay Espíritu Santo kawsasaspa qankuna reconocimina llank'aspa kan hatunmanta agradecesqa sientekuyku chayrayku kay watapi 80 wataswanña kawsaspa askha watasta predica obraman dedicakuni. Chay 5000 runas hamuspa chay sonqopi mana entiendenichu uj cosata imaraykuta yo piensaspa mana entiendenichu jamuspa uyarispa palabrata chay ratopi kusispa kasas kusisqa kasaspa uj runa imaraykuchus salvacionta jap'in predicaspa primera vez chay watas pasan chayrayku mana noqa qonqay atini chay hermanapis jap'iqaspa salvacionta mana qonqay atini chayma wawasnin karqa kinsa wawas 20 watasmanta astawan karqa noqajta sonqoy karqa munakunaypaq payta chay kusikuy qospa warqa qankunapis tiyaspa kawsaspa karqankichis chay hucha ukhupi chayrayku kusikuypaq qankuna mana paganaykichis tiyan sino chay runaman willaspa evangeliota Dios Tata imaynatataq kusikuywan llank'aspa kan noqanchis ukhupi allin dificilpis kachun predicanapaq evangeliota pero mana dificilchu chay llarqaypis kapun mana llarqay kanchu sayk'usqapis kasan mas sayk'uy hamunchu chayrayku salvación ham kajtin kayta munan kayta ruwayta munan willayta munan kay evangeliota kay hamuspa kan chay kusikuy allin kusikuy kay hanaq chayri kawsanachis kay evangelio nejta noqa qosaykichis chay tiempo kajtin chay predicana kay evangeliota chay Espíritu Santo llank'aspa kan noqanchis chawpipi noqanchis nejta chay sonqanchis kutirispa evangeliota pantayusaqchis chayna mana censuaq predicas nispa ninku iskay runas tiyan uj maqanakuspa kan Satanaswan hina yachayninchis chaymantaso Espíritu Santo guiasunkichis qankunata chay karunchanaykichis tiyan chay saqrata chay Espíritu Santo yuyarichiwanchis qankuna ruwaspa kankichis uj kusisqa kasan chay noqa servicio militar ruwarqani 30 killasta chaypi chay base comunicacionespi kusikuywan kawsaj kani tukuy iglesiapi chay oficialpi kunan chaypi ujchaj kanku 20 30 pero iglesiapi 100 200 ujchakuj kanku noqayku askha miembros kaspa karqa noqa descansani domingosta mana descansatiqchu kani paykuna descansaqtinku piensanku noviankupipis papasankupipis pero q'ayantin ripuj chay pensamiento sonqonchispi Jesús noqanchis ukhupi kaspa pay kawsasan pay llank'aspa kan ñawpaqpi noqanchis agradecesqa sientekunchis Señor noqa predicaspa imaynatachus jap'ispa kanku salvacionta. Chay ñawpaj salvación Kim Jong-un, hermano Kim Jong-un y rispa chay Champali nisqaman, chay rispa karqayku chay Champalikama, chay 8 millaspi hina chay carritupi noqa predicaspa evangeliota paykuna jap'isqanku salvacionta, paykuna mana jap'isqankuchu salvacionta, aunque risqanku kay hermanos paykuna chay sastreriamanta hina karqanku, chanta tutamanta llank'achispa kanku tutamantapacha tutakama 10 horaskama, chanta mana kachamuqchu kanku wasinkuman. Chay salvación es facilchu kanman, uj horata ñawirichik kani Bibliata chanta rispa wasiman. Kay hermanos allin obedientes karqanku, tukuy día llank'aspa karqanku ajinata. Chay piensarikuspa ari mana mana wasiman cuartel, pero noqa rinay karqa, chanta noqa predicarqani kay palabrata, kay evangeliota, chanta willaj kani Jesus imatachus ruwasqa noqanchiknejta chay sonqoypi waj kallpa jamuspa kaj. Noqa rikuj kani imaynatachus runas cambiaj kanku Espíritu Santo noqa ukhupi llank'aspa kaj, chayta noqa rikuspa kaj kani. Noqa mana sumajtachu predicani, mana sumajtachu predicani palabrata noqa chay runas rikuspa chay yarqhaytas pasaspa mana chaypi kusisqa kaj kani. Kunan chay kawsayta chay agradecespa kayku chay pueblo Israelmanta rispa Egiptoman rirqanku chay Canaanmanta jap'inankupaj, chay Canaanpi kasqa uj jatun llajta murallasqa, chay manchikuspachá kaj kanku, pero chaypi kay Canaanman imaynatachá yaykuq kanku chayta Dios tata paykunawan kaspa karqa, chay Jordanta paykuna pasarqanku, chay yakutapis chakisninkuta churayta chay yaku suchurisqa y chay ñantaj ch'aki kasqa purinankupaj, chaypi paykuna salvacionta jap'ispa cambiaspa chayta uyarispa allin kusisqas kasayku. Kunanpis imarayku hermanos mana ministrosman sayarinkuchu, imatataq ruwashanku, imatapis ruwankichik kay mundopi, kay allin kusikuy tiyan evangeliota willanapaj, rispa watejmanta uj salvacionta jap'inku chay wiñay wiñaypaj mana qonqay atinchu chay Espíritu Santo allin sinchimanta llank'aspa kan, problemaspis kan, dificultadespis kan, chay predicaspa kay evangelio noqajtapis tiyaparqa jaqay, pero Jesus kasan noqapi y noqa simiyta kicharispa piensaspa Dios tatapi Jesus yachachispa kawarqa imatachus ninay tiyan qowaj chay pazta kusikuyta chay salvación jap'isqaymanta, tukuypis salvacionta jap'inqanku chay jap'aqanqanku chay achaynata karqa chay ajinata qallarispa karqayku, chanta chay escuela misionera nisqata paykuna rispa karqanku y jap'eqaspa karqanku salvacionta chay runas jamojkuna 3 4 killas kajtin paykuna kachasqa karqanku uj kutita, noqa uj kuti rirqani Estados Unidosman, chaypi pastores Estados Unidos noqa nirqani ichá munaychis participayta chayman jamuychis, jamuspa karqanku 10, jamuy munarqanku astawan pero 10lla nispa. Chay Estados Unidospi karqa chay uj auto chay 3 cañón nisqamanta, chaypi ni jayk'aj rispa riychu, mana sapayki riychu, uj matrimonio jina riychu, ni uj centavota apankichu. Grey Cañón nisqamanta entradata rantinki. Chay uj killata kaspa chanta jamunki. Chanta noqa jamuspa karqani Coreaman chay kachaytawan chanta rerqani Estados Unidosman. Chanta noqa predicaspa kay palabrata sapa kutipi no paykuna testificaspa karqanku. Kawsasqanku uj killata ni uj centavo uj sapa ratumanta Dios tata qosqa mikhunata chanta chay kallpawan kasarqanku sumaq lliphirispa jina. Chay paykuna tiyaj kanku kay evangelionejta chay sonqonkuta churaj kanku chaypaj. Ari chay runaswan tarinakuspa evangeliota predicay munayku chanta predicaspa kay evangeliota hay veces ujta iskayta kinsata uj wata uj killapi jap'eqan salvacionta chay entonces jamuspa kan allin kusikuy chay runa ruwaspa imatapis yuyarikuspa Señorpi Señor uyarin mañakusqanchista pay junt'an chay misión mi seminario qallarispa chay nimapis kanchu difícil chanta ajinata tiyaspa ajinamanta Dios tata ruwaspa kan ajinata chay Espíritu Santo yanapawanchis askha runas salvacionta jap'ispa kanku. Allin agradecespa kasayku kay ratopi kay mundo enteropi anunciaspa evangeliota purispa kasayku kay hermanos rantinankupaj autota conseguispa karqayku uj autota chay maskhatas cobrawaykuman helicóptero uj avión jina chay 30 15 20 pusaj asientosniwan chanta pusawaspa karqayku. Askha runas salvacionta jap'ispa karqanku. Chayta piensarikuspa tukuy días kawsay munarqani ajinata tarinakuy munarqani waj runaswan imaynatas Jesús ruwasqanta noqa imaynatas cambiarqani imaynatas amigoy salvacionta jap'arqa chayta noqa willay munarqani ajina comunión kajtin noqa kusisqa tarikurqani Dios tata bendición allin jatun chay predicana chay evangeliota chay jina jatun bendición pero Satanás nin qan salvacionta mana jap'inki chay mana qan predicay yachankichu ni pipis salvacionta jap'inkichu qannejta nispa Satanás parlan chay ratopi munanqataj karunchakuy Satanás chayta ajinata tiyan mana atinkichu atipawayta Señor noqawan kasan pitaj noqa Señorta ganay munan atinqa chay fewan mana munakuyninchischu sumaq predicananchis sino uj chhikamanta uj chhikan runa salvacionta jap'ispa kanku noqa willajtiy chay días chay salvacionta jap'aqaspa allin kusikuywan tarikuspa chanta wajkunapis jap'aqallankutaj salvacionta yapakuspa kan chanta imataj pasqa chanta qelqaspa kanku seminarioman yaykunankupaj Jesús nejta ajinata kawsaspa tukuy kawsayninkupi predicanankupaj evangeliota imallapis kachun Señor llank'aspa kan chay sumaq kusa chayrayku noqa qayna chay noqayku chay Africa llajtaman rispa karayku por primera vez chanta avionman wicharinayku chanta avión ripusqa mana alcanzarayku chanta mana imatapis apalarayku chay empresaman chay chanta uj avión risasqa Kenia llajtaman chanta chayaspa Keniaman chaypi predicaspa evangeliota chanta riporqayku uj avión tardepi chanta q'ayantin kunan. Chay campaña Keniapi agradecimiento sientespa kayku Señorpa ñawpaqninpi Dios Tata noqanchis ukhupi kawsaspa kaspa llank'aspa kan manifestakuspa kan agradecikusqa sientekuyku. Qankuna rikusqaykichis, qankuna tukayunkichis chay chayllata munaykichis qankunapi, pero ñawpaqni ñawiykichispi mana Dios Tata rikunkichis chay chayta rikuyatinkichis chay Dios Tata mana rikuyatinkichis chay Espíritu Santo qankuna sienteyatinkichis imatachus cambiachisqanqa sunquykichista. Dios Tata kasan noqapi, Dios Tata noqawan kasan chay Dios Tata yanapawanqa tukuy imapi imallapis kajtin ajnata feyniykichis wiñan chay chay uj runa salvaciontapis hap'ispa kanqa chay qelqaspa kanchis uj cuadernopi predicarqani kayta salvacionta hap'irqani nispa ajnata chanta waj sutita qelqallanqataj ajnata cuentankichis noqa cuentaspa kankichis salvacionta hap'irqanqa. Mana chay doctor hina kanachu chay ni pastor ni ministro, pero 7 8 runa salvacionta hap'isqa waw mamay allin sumaq chari chaynejta chay kawsayniykichispi munaykichis evangelio nejta noqa visitaspa kani askha llaqtasta anunciaspa kani kay willaspa evangeliota chay iglesias waj iglesiasmanpis chay presidentesmanpis paykunawan parlayku willaspa kayku noqa sayk'usqa kashani pero chay suficiente predicanay chay noqa atini chay pulpitopi chay ancianos aqwanqa pastor imaraykutaq jinata dejay ruwayta chayta ajinata ajinata Fayninchis predicananchis evangelio tukuy llaqtasman uj semanapi salvon chay uj killapi salvación chay allin sumaq kanqa salvacionta hap'irqanqa chay uj killapi chay sumaq famoso hina tukunchis chanta noqanchis rikhunchis chay evangeliota chay Señor paynejta kusikuywan kashanchis y agradecesqa sayk'usqapis hina kashani hamuspa avionpi qayna wicharispa chanta kayman chamuspa apenas chamuyku sumaqta qankunapis servispa kanchis kay evangeliota qankuna chimpayninchis Señorninchisman qankuna mana kawsankichis chay mana yanapawan Señorwan chay entonces mas allinchu chay sumaq glorificasqa kanqa chaykama agradecespa kay.